Merci, Här Buergermeeschter. Kolleeginnen a Kolleegen, et ass fir mech elo déi drëtte Kéier, dass ech als Gemengeréitin fir déi Lénk zu der Schoulorganisatioun Stellung huelen. An ech wäert och dës Kéier nach eng Kéier déi nämmlecht Bedenken zum Ausdrock bréngen, wéi déi zwou Kéiere virdrun an och wéi de mäi Virgänger, de Laurent Biltgen, dat iwwert déi Joer virdrun och scho gemaach huet. An den Escher Schoule ginn et eng Rei Problemer. Verschidde Schoule wéi de Brill, awer och de Bruch, déi hunn ze vill Schüler, fir déi net genuch Plaz ass. Dofir ass och déi ganz schnell Léisung fonnt gi vun den Annexen, déi e bëssen iwwerall duerch Esch verdeelt sinn. An quasi all Schoul, mat Ausnam vun den Nonnewisen an der Ganzdagsschoul Jean Jaurès, huet op d'mannst eng esou eng Annex. D'Brillschoul an de Bruch hunn der esouguer 3. Et wier awer, menge mir, un der Zäit, fir iwwer laangfristeg Léisungen nozedenken, fir d'Schülerpopulatioun zu Esch, déi wiisst, ënnerdaach ze kréien, an zwar an engem Kader, hannert deem sech och e pedagogescht Konzept verstoppt. Eng Ganzdagsschoul, zum Beispill wéi d'Jean Jaurès, wou d'Maison Relais an d'Schoulgebai integréiert ass, bitt de Kanner eben ideal Léierkonditiounen an ënnerstëtzt och d'Elteren, déi alle béid musse schaffen an d'Kanner net an der Mëttesstonn kënne siche goen. Bei dëser Schoul hei schwätze mer d'ailleurs vun 183 Kanner an net vu 744, wéi et um Brill de Fall ass. Mir brauche méi esou Schoulen a manner Containerschoulen, déi just do stinn, wou grad Plaz war. Mat der neier Schoul op de Klëppen ass iwwregens och eng Chance verpasst ginn, aus där Schoul eng eegen Entitéit ze maachen, well dës Schoul huet och eng Maison relais am Gebai integréiert an ass awer erëm eng Annex. Déi Annexen an och de generelle Manktem un neie Schoule mat integréierter Maison relais, déi droe vill zum Problem bäi vun där schlechter sozialer Opdeelung vun den Escher Kanner an de Schoulen. Hei zu Esch ginn d'Kanner aus dichtege Quartieren all zesummen an eng Schoul an d'Kanner aus den aarme Quartiere ginn och all zesummen an eng Schoul. Och wann den Enseignement vläicht iwwerall gläich gutt ka sinn, spillen awer d'Infrastrukturen an och d'Solidaritéit tëscht Kanner mat méi Bagage a Kanner mat Léierschwieregkeeten eng wichteg Roll, fir hir Réussite an der Schoul ze fuerderen. Sou eng Réussite ass natierlech sozial bestëmmt a leider sinn a Famillje mat klenge Paien, wou d'Elteren net vun hei sinn an och vläicht keng grouss Schoul gemaach hunn, d'Chancen net esou grouss ewéi fir e Kand mat lëtzebuergeschen Elteren, déi allen zwee Dokter oder Affekot sinn. Et gëtt esou eng Etüd vum LISER, déi weist, a wéi enge Schoulen déi gréisste Léierschwieregkeete bestinn, no engem Indice socio-économique. Ech froe mech, ob déi och mol consultéiert ginn ass. Mee Et ass natierlech esou, dat grad an deene Schoulen, déi déi schlechtsten Infrastrukturen hunn an dréngend missten erneiert ginn, wéi zum Beispill den ale Lycée, och déi Schoule sinn, wou déi gréisste Léierschwieregkeet besteet. An dat ass an eisen Aen awer eng ganz grouss Ongerechtegkeet. Déi Saachen do, déi kann een awer änneren, wann ee méi nei Schoule baut, wa mer d'Annexen ofschafen oder wéi bei de Klëppen, dat mer déi als eegen Entitéit funktionéiere loossen. Mir brauchen ebe méi Schoule fir d'Kanner och besser opzedeelen a fir d'Kanner och méi gerecht opzedeelen. An dofir, an dat ass ganz wichteg, dofir mussen d'Schoulsecteuren och plazeweis nei definéiert ginn. An dat geet besser mat méi Schoulen op strategesche Plazen. An deem Fall ännert et dann och net vill un der Längt vum Schoulwee. Woubäi ee muss soen, Esch ass och net esou grouss. Also vun der, wann d'Kanner vun der Brillschoul bis an d'Maison Relais Waldschoul kënnen mam Bus fueren, dann mengen ech, ass déi Maison Relais op där doter Plaz wierklech net dee beschte Choix gewiescht, wann et drëms geet, also wann d'Argument soll falen, wat scho geschitt ass eng Kéier, dat dat dann effektiv de Problem wär vum Schoulwee, deen ze laang géif ginn, fir vun A op B ze kommen. Vum ale Lycée bis an d'Elhéich ass et ass et iwwregens och nëmmen e Kazesprong. Bon, bei der leschter Debatt iwwer d'Schoulorganisatioun am Gemengerot, do hat ech och argumentéiert, dass eng Verschiebung vun de Schoulsecteuren néideg wier, fir dat ass, fir dat all Escher Kanner, egal a wéi engem Quartier se wunnen, kéinten déi gläich gutt Schoulkonditioune gebuede kréien. Dat ass deemools net ukomm. Mer sinn awer och elo nach ëmmer dëser Meenung, well et ka jo net sinn, dass Leit musse plënneren. oder de Quartier wiesselen oder quasi d'Stad verloosse fir hiert Kand an enger Ganzdagsschoul ënner kënnen ze bréngen oder an enger Schoul mat integréierter Maison Relais, wou iwwerhaapt nach Plaz ass. Well dat ass e grouse Problem, dee mer zu Esch hunn. An déi rise Waardelëscht, déi vläicht elo ëm eng 10 Prozent erofgaangen ass fir d'Maison Relais, déi feelend Betreiungsstrukturen, weisen net onbedéngt, wat de reelle Besoin ass u Plazen an der Maison Relais, well dee reelle Besoin ass wahrscheinlech och vill méi héich ewéi deen, déi Zuelen, déi hei am Rapport stinn, well all déi Leit, déi hir Demande schlussendlech zréckgezunn hunn, hu vläicht eng aner Alternativ fonnt, fir hir Kanner ze betreien, mee hire Besoin no enger ëffentlecher Betreiungsstruktur ass awer nach ëmmer do. Mir mengen, datt dat doten eng Erausfuerderung ass, där sech d'Gemeng an hir Schoulschäffin muss stellen, ausser, ausser si iwwerléisst dat enger privater Fondatioun. Bon, wéi Der gemierkt hutt, wäerte mer och dës Kéier dës Schoulorganisatioun net matstëmmen. Soen Iech Merci.